Mālō ʻaupito Melialau. Fine ʻo Hihifo Feituʻu muʻa ʻo Sani. Tuki lamulamu hano tuitui ki vai. Pea lote ke mafola ke ne tākele ai, he ko hoʻo konga koula ne tō mei loto palasi. Mālō e laumālie ʻa houʻeiki, lelei ʻa Tonga mo e vūlangi kotoa. Tau kau fakataha ʻi he 87.5 FM ʻi he letiō, pehē foki ki he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Fakamafola ko eni, fakahoko atu ia mei Hihifo ʻi Niuatoputapu. Ko e ʻamanaki ke huufi ʻe ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻa e sola, sola ʻa Niuatoputapu, kāinga ko ia Niuatoputapu ʻi he pongipongi ni, fakafuofua ki he taimi 10 ia. Ka ʻi he taimi ni ʻoku lao ʻaupito ʻa natula, fakafoʻofa ʻaupito, lanu mata ʻa e funga fonua pea pulū pea mo e langi pea mo e fofonga malimali ko ia ʻa e kāinga ko ia ʻi Niuatoputapu ia. ʻA ia ko e feituʻu ko eni, ʻa e feituʻu ko eni, moutolu ko ia mou anga ko ē ki Niuatoputapu. ʻA ia ko e Funga Muihelu. ʻA ia tafaʻaki ia ko eni ʻoku hanga atu ko ē mei Hihifo ko ē ki ai. Hanga tonu ko eni mei Hihifo ki ai. ʻA ia ki lalo hifo, ʻoku ʻi ai e feituʻu ko eni, pea ʻoku ʻi ai pea mo e kau nofo foʻou mai ko ia, ʻi he hiki mai ko ia ʻi he sūnami, ofi mai. ʻA ia ki he ngaahi tafatafa moʻunga, tafatafa moʻunga pē ko eni ʻi Niuatoputapu, kae tafaʻaki ki Hihifo ia. Pea kuo ʻosi hiki mai foki ai pea mo e falemahaki Lika Monū ʻo fehangahangai ia pea mo e sola. ʻA ia ko e hiki mai ia falemahaki Lika Monū mei Hihifo ia, mei Hihifo pē ʻi he tafaʻaki ko ena ki tahi, hanga atu ki Hunganga pea mo Nukuseilala, pea mo e foʻi hala lahi pē ko ia, ʻa ia ko e fakaʻosiʻosi ia ʻo Hihifo, kae hoko atu ko ia ʻa e foʻi vaʻavaʻa ko ē ki Vaipoa. Ka kuo hiki mai ʻa Lika Monū ʻo tuʻu ʻi he tafatafa moʻunga ko eni. Ki hakehake ko ē moʻunga, ko e ʻuhinga ki ha toe taimi fakatamaki fakatokanga sūnami, ʻoku nonga pē ʻa e falemahaki Lika Monū. Ko ia ʻoku fehangahangai ko eni mo e sola. Kuo ʻosi meʻa heni ʻa e Tokoni Palēmia, ʻa Honourable Sāmiu Kuita Vaipulu, pea mo hono hoa Mele, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻEiki Kōvana Vavaʻu, Lord Fakatulolo, pehē foki e kau minisitā ko ia ʻo e Kapineti, ʻa e minisitā ʻo e Potungāue Lalahi ko e Puleʻanga, Sevenitini Toumuʻa mo hono hoa, ʻa Viniola. Pea pehē foki ʻa Lord Fielakepa, ʻa e pilikatia ko ia sōtia, pea mo Lord Fohe mo nautolu ko e kau minisitā. ʻA ia ʻi he taimi ni kuo tūʻuta ʻEne ʻAfio ʻi he taimi ni, fakafeʻiloaki ki ai ʻa e fakafofonga puleʻanga, ʻa Feʻauhui, pehē foki ki he pule fakavahe, ʻAisea Taʻofi, mo kinautolu ko ia pehē ʻi he tūʻuta mai ko eni ʻa ʻEne ʻAfio ki he feituʻu ko eni ʻoku tuʻu ai ko ia ʻa e sola. ʻOsi heni pē pea mo e CEO ko ia ʻa e sola. Fokotuʻu ko eni, e project ko eni, ʻa Setitaia Jane, pea pehē foki ki he kau ngāue. ʻA e kau ngāue pē ko ia mei he MEIDECC, pea ko e kau ngāue ko ia ʻi he project ko eni, pea ko ʻEne ʻAfio, ʻi hono ʻafioʻanga ʻi he taimi ni, kae teuteu ki he fasifafonua. Tataki pē ia ʻe he fānau ako ko eni ʻa e Niuatoputapu High School. Ko e fasi fakafonua ia, pea ko e himi ʻuluaki ʻe sipela atu ia ʻe Faifekau ʻAsipeli Moala. ko e Faifekau Pule ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, Niuatoputapu. Fakatapu ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tama ko Tupou Ono, ko e Kai Mele ʻo e ʻOtu Felenite. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini ʻo Feinaʻatonga, ʻo na takavaha ʻi ʻAlaimoana ko e ʻofa ki hono kakai. Fakatapu mo e ongo fakafeangai, ʻOtua Puaka, Maʻatupā. Fakatapu mo e Tama Pilinisi, Pilinisi Tungī. Kae ʻumaʻā fakatapu kia ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻOtua Puaka mo Tapā ʻo Muʻa, Ngofua moʻoku, ko e kiʻi motuʻa ni, ʻOfa Sefana. Fakafofonga e CEO leʻoleʻo ʻo e Potungāue Meitaki, Paula Maʻu. Ke u takitaki mo fakataukei atu e hala fononga ki he kātoanga nounou mo fakahisitōlia ni ki he vahefonua ʻo hangē ko ia ʻoku ʻi he polokalama. Fakamolemole ke fakaʻatā muʻa ʻo pangai, ʻOtua Puaka, fakaafeʻi muʻa e tangataʻeiki faifekau ke fai haʻatau lotu kamata ʻa e kātoanga ni. Lotu fakafetaʻi pea mo hono fakatapui e ngāue kuo tuʻuni. Mālō. Fakamolemole ka mou meʻa ke tau hiva. 367 ʻo e himi. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, kātaki ke tau hiva ʻi he toenga e ngaahi veesi ko ia ʻoku ʻasi he polokalama. Sīsū ko e lālahi, maama koe ʻo māmani, ke ke ulo mei he langi kiate au. Ko e himi ia, naʻe sipela atu ia ʻe Faifekau ʻAsipeli Moala, ko e Faifekau Pule ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻa Kalaisi ʻa Niuatoputapu. ʻOtua Māfimafi. Faifekau Tuʻalongo Loloho. ʻA e ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Faifekau Pule ʻo e Siasi Uēsiliana. Ko e maama koe ʻo hēvani, ko e maama koe ʻo māmani. Ko koe ia naʻa ke fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko e fungani hoʻo fakatupu, ko kimautolu faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau punou ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni, ke ʻoatu ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō, koeʻuhi ko hoʻo tauhi ʻofa fai maʻa ʻemau moʻui, ke lakoifua ai homau Tuʻi, Kingi Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻi he fonua, mau kau fakataha he ʻaho ko eni, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau ʻi heni, koeʻuhi ko e fakaola ʻo e ngāue kuo ikuna ki he maama ʻa e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua Māfimafi, hoko mai ho Laumālie, tāpuekina ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Kuo hāʻele ai homau Tuʻi, Kingi Tupou Ono, ke fakamonū ʻa hono fakaola ʻo e ngāueʻanga ko eni, koeʻuhi pē ko e lelei fakalūkufua ʻa e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu, mau loto momoi mo hapai atu ki he ʻAfiona ʻa e toenga e ngāueʻanga ni, koeʻuhi ko e hokohoko atu ki he kahaʻu, ke mau ʻinasi ʻi he nonga mo e fiemālie pea mo e fiefia ʻa e ʻAfiona. Fai ʻe koe mei langi na homau fakakakato, toenga ʻemau polokalama he ʻaho ko eni, ke fai kotoa pē ʻe he ʻAfiona, pea ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia ai ʻa ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi ʻi ho huafa, Sīsū Kalaisi ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tulou atu, tuku muʻa ke u fakaafeʻi ʻe he ʻEiki Tokoni Palēmia, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, fai e tā silisili ʻo e ngāue kuo tuʻuni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hoʻo ʻAfio Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Fakatapu atu Tungi, Pilinisi Tungi, kae ʻumaʻā e tama ko ʻEtani. ʻE motuʻa puaka te tau fakatapu fakavavaʻu pē. ʻApiʻapi e taimi. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene taulama ʻomai ʻa e ʻAfiona kae ʻumaʻā e mātuʻa ni, ke tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ko eni mo e ʻepoki foʻou ʻi ho motu he ʻaho ni. Ne ʻomai e fakahohaʻa kiate au ke u lea talitali. Ka ʻoku ou talaange ke u toe lea talitali ko ʻene hāʻele mai ki ʻapi. Pea ʻoku ʻasi mai he fakahohaʻa ʻe hoʻo ʻAfio kilouati mo e mekauati mo e ngaahi uati kehekehe. ʻOku fuʻu mamaʻo ia. Ko e meʻa ʻoku mahino ʻi he ʻaho ni ʻe hoʻo ʻAfio ʻa e fiefia ʻa e kāinga ni. Fai hono vakai ʻanepō. Fiefia ʻa e kāinga, ho kāinga heni, he ulo ʻa e maama sola. Ka ʻoku ou manatu ki he taimi naʻe ʻuluaki ʻai ai e sola ʻi he vahe motu ko ia ʻo Vavaʻu. Mau lele atu ʻo ʻaʻahi ki ho kāinga ko ia ʻi Noapapu. Pea ko Toʻia ʻoku ne talitali kimautolu. Ko e ʻuluaki fehuʻi pē ʻa Toʻia, Samiu, ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai? Ko e kimuʻa, naʻe paʻanga pē ʻe 260, ko ʻete ulo ai he māhina kakato, pea toe pē ʻete foʻi hina kāsini. Ko eni kuo ʻai e meʻa foʻou ia ko eni, pea kuo paʻanga ʻe ono he māhina. Tapu ange mo e ʻAfiona. Ko e tangi Toʻia. Ko e taimi ko ē naʻe kei maama kalasini, naʻa ke faʻa ala he pongipongi ki ho Hawaiʻi hū. Talamai ʻe Toʻia, ko ia, naʻe hā, ʻuli pe maʻa? Naʻe ʻuli. Fēfē taimi ni he sola? Maʻa e maʻa. Ko e meʻa ē ʻoku paʻanga ʻe ono. Talamai ʻe Toʻia, ʻoua naʻa toe ʻaʻahi mai koe ki motu ni, ē. Ko ia, ʻe hoʻo ʻAfio, ʻoku pehē fiefia ko ē ʻa e kāinga. Mo ʻeke pē, ʻeke taimi lahi, ʻe fiha ʻa e ʻuhila ʻi Niua ni? Ko u talaange ko e tuʻu he taimi ni, teʻeki ai ha poto ia te ne lava fakamahuʻingaʻi e huelo e laʻā ko ē ʻa Sihova. Ko ʻetau ngaahi fakamole pē feituʻu kehekehe ʻoku tau tānaki mai ki he ʻū meʻa ko eni. Ka ko e meʻa lahi ia ʻe hoʻo ʻAfio, ʻa e fiefia ʻa e kāinga ni ʻi he moʻui ko ia ʻa e ʻuhila ʻaneafi ʻo tesi. Fiefia ʻaupito e ngaahi ʻapi. Pea ʻi he lolotonga ni, kuo toki lava atu mo e hoko ko ia e keipolo ki Haʻapai mo Vavaʻu. Pea ko e ngāue ia hoko mai ʻa e vaʻa ko eni MEIDECC, ko hono fetuku mai ngaahi tisi ko e Starlink ki Niuatoputapu ni, pea mo Niuafoʻou. Koeʻuhi he ʻoku ou vakai holo he kau fine mei hoʻo finemātuʻa ʻenau taʻolunga, taʻolunga pē mo puke telefoni. ʻOku ou tui mahalo ʻe toe lahi ange pae ʻi he kahaʻu. Ka ko ʻetau fakaʻamu pē pae ʻaki pē meʻa ʻaonga mo e meʻa fakalotu. ʻOua ʻe pae mo hiki hake ha niʻihi kehe, ʻikai ke kau ai he talanoa. Ngata pē he lālanga toki hiki hake ai ha niʻihi. Ka ko hono fakakātoa ʻe ʻAfio ko e fakakaukau ko eni, naʻe fanauʻi ia ʻi he 2012. Pea ʻoku tau fakamālō ki he fakafofonga ʻo e Australian Aid, pe ko e DFAT, ʻoku ne ʻi heni ko e finemotuʻa pē mei Vavaʻu. ʻO fakafofongaʻi mai ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā ʻa e tokoni ʻa e Pangikē Fakalakalaka ʻo ʻĒsia. Pehē foki ki he European Union Global Environment Facility, kae ʻumaʻā e Second Danish Cooperation Fund for Renewable Energy. ʻA ia ʻoku ʻiloa pē, pea mo e Puleʻanga Tonga, ʻa ia ʻoku ʻiloa pē project ko eni, ko e fakalakalaka ʻo e renewable energy ki he ʻotu motu ʻo Tonga ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai he tuʻu he taimi ni ʻa e ʻotu motu, ʻoku ʻi he pēseti ia ʻe 93, ʻe tānaki ki ai ʻa Niua ni ʻi he taimi ni, ʻe ʻalu hake ʻo pēseti ʻe 99 ʻa e ngāueʻaki ʻo e renewable energy ki he ʻotu motu. Pea ʻoku tau tui, tokoni lahi eni ki he ako ʻetau fānau, ʻe fakalaka ange ʻa Niua ʻi he ngaahi kolisi kehe he kahaʻu, koeʻuhi maʻu e maama ke, maama lelei ke fai mei ai e ako e fānau mo e hokohoko atu. Pea ʻoku mau ʻofa atu ʻe ʻAfio. Motufoka Motupa, fakamālō atu loto houngaʻia moʻoni, ta feitaulalo mei loto tatau, ke te fakaola ʻa e ngāue ko eni hili ʻene taʻu fakamālō. Ko hai e motuʻa ni ke u tuhu ki he ʻumata, ko e huelo koula mei he laʻā ʻoku tapu ia ke sioa. Ka ʻoku ou hūfanga atu he lotu, ko e talamalu ia ʻo e fonua, fakatangi atu, mātuʻaki maluʻia, fakaaʻu atu e tangi ni mei tuʻa tatau ni, ʻi loto tatau na. Ka feitaulalo muʻa, kae hāʻele ʻa ʻAfio tonu ki he ngāue kuo tuʻu ni. Kae ʻumaʻā hono tatala e pulonga ʻa e maka fakamanatu ʻo e ʻaho. Pehē foki ki hono fakaola ʻo e ngāue kuo tau ikuna ni. Fakaʻapaʻapa lahi atu. ʻIa, pea ko e fakafofonga ia ʻo e CEO ko ia ʻa e MEIDECC ko ʻOfa Sefana, mo e fakaafe ki heʻene ʻAfio ke hāʻele atu ʻo fakaola ʻa e sola ko eni. Pehē foki ki he fale ko ia, ʻoku ʻi loto ko ia e mīsini, ke ʻuluaki tatala e maka ko eni kuo tatala ʻa e maka fakamanatu ko eni ʻo e ngāue fakahisitōlia ko eni, fokotuʻu ko eni ʻi Niuatoputapu. Pea ko eni ʻoku hāʻele atu ke fakamonū līpine pea ke ofi ʻa e fale ko ia ʻoku ʻi ai e mīsini ko ia sola. Ngaahi mīsini ko eni ki he sola. Hāʻele hake he sitepu he taimi ni. 87.5 FM ia. Ko ena kuo lava hono tatala ko ia ʻo e hono fakamonū ko e līpine. Pea ko ena ʻoku ne ofi ʻa e fale ko e mīsini, fale sola ia. Ko ena ʻoku ne hāʻele atu ki loto he taimi ni. Pehē foki ki he CEO ko ia e project ʻa Setitaia Jane. Ko Pilinisi Tungi, ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho. Mo e kotoa ko ia kau fakaafe ʻa e fakafofonga puleʻanga, kae ʻumaʻā kau minisitā pea mo e kau fakaafe kuo nau kau mai ki he polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Lolotonga ia ʻoku ʻoatu pē fasi mei he DJ, kae fakaʻaongaʻi he kau faiako ko eni ʻa e Niua Toputapu High School, ka ʻi he lava ko eni hono langa ʻo e sola ko eni ʻa Niua Toputapu, ʻa ia ʻoku kau fakataha ai ʻa e MEIDECC, ʻa e vaʻa ko ia ʻo e energy, pehē foki ki he project ʻoku taki mai ʻa Setitaia Jane, pehē foki lava mai pea mo Kaione Loumoli, mei he project ia, pea mo kinautolu ko ia ʻi Niua ni ngāue ko e MEIDECC, ko ʻOfa Sefana, pehē kia Semi Matakaiongo, pea mo Kipola Sōtanga. Ko ia, ko kinautolu ia. Ka ʻi he taimi ni ʻoku ʻi loto pē ʻi he taimi ni ʻa ʻEne ʻAfio ko e ongo matāpule fai fatongia ʻoku ʻi he ʻaho ni, Motuʻa Puaka pea mo Tapa. Pea ko ʻUhi eni, ʻoku ʻi heni pea pehē foki kia Leka. Pea ʻoku tālolo kātoa pē ʻa e fānau ako ʻi tuʻa ʻi he taimi ni. Pehē foki ki he fakatokangaʻi atu pea mo e ʻEiki Kōvana Vavaʻu, Lord Fakatulolo. Kae fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha, tautautefito kimoutolu e kāinga ko ia ʻo Maʻatu, pehē ki he kāinga ko ia ʻo Tangipā, pea ʻi mo e kāinga ko ia Fuimaono ʻi muli, tau kau fakataha kātoanga fiefia ko ia ʻi Niua Toputapu ʻi he ʻaho ni. Mo e ongo hangatonu atu ko ia ʻi he ngalu ʻea ia mei he Letiō FM ia ʻi he taimi ni. Ko ia ʻi he lava pē ʻa e polokalama ko eni, ʻe fai leva ʻa e fetukutuku ki he ʻamanaki huufi ʻo e Faleʻali Ngoue, pehē ki he toutai, pea mo e ngaahi ngāue fakalakalaka ko ia ʻa Niua Toputapu ʻi he ʻaho ni. Fofonga fiefia ʻaupito ʻa e kāinga Niua Toputapu, hangē ko e fakamatala ko ia mei he Tokoni Palēmia, ne kiʻi ʻahiʻahiʻi. Pea ko e fiefia atu ʻa e kāinga ko ia Niua Toputapu, hangē pē ko kimautolu ko ia ʻanepō, ʻa ia ne ngaahi pō mai ko ē ne poʻuli. Pea ʻanepō, fakalata ʻaupito, hangē ko e ngāue mai ko ē ʻa e kau ngāue ko ia ʻa e Potungāue Ngoue mo e Toutai. No teuteuʻi ko ia ʻo e malaʻe sou ki he ʻaho ni. Mei ʻanepō aʻu pē ki he ʻaho, pea mo e maamangia pē ʻa e malaʻe. Ko hono tesiʻi pē ia, pea fakataha pē pea mo e ʻuhila. Ko ia kuo liuaki mai mei he hāʻele ʻaʻahi ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tokoni Palēmia, ko e Minisitā Ngoue, Lord Fohe. Kae ʻumaʻā foki e Minisitā Ngaahi Potungāue Lalahi, Sevenitini Tanumoʻua. Nau meʻa atu mo nautolu ki honau meʻaʻanga. Kae hoko atu e polokalama mo ʻOfa Sefana. Hoko atu ai ki hono fakaikuna ʻo e kātoanga ni ʻaki haʻatau lotu. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Tapu ki he Laʻā Onoono ʻo Tifelenite, Tama ko Tupou Ono, Fale Haʻa Matapu, Fale Haʻa Moheofo. Tapu kia Motuʻa Puaka mo Tapa. Tapu kia Pilinisi Tungi, ʻEiki ʻEtani, houʻeiki e fonua. Tapu ki he Tokoni Palēmia, kau Minisitā ʻEne ʻAfio, pehē foki he kau fakafofonga he ngaahi potungāue puleʻanga. Tapu ʻo fakatokoua, taki lotu, haʻa fakaʻolunga ʻo e lotu. ʻI he ʻaho ni, kuo mei ʻite ʻe haka he langi kuo tau ʻi he Haʻelea, tama ko Tupou Ono, e funga maka ni. Fakaola ai e maama ʻuhila, ne hangē ha misi, ka kuo hoko ʻo moʻoni. Pea kuo patapata ai e kāinga ni he monū kuo mau lave ai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi he ʻoku mau kau he fakalakalaka. ʻOku mau kau he lau. Kuo mau lave monū, fangu malingi, pea mei Falelahi. Māmangia ai ʻa e vai ko Niutōua, funga maka mimisi, pea mo e taulanga pasi vūlangi. ʻOku mau fakatauange ʻi he monumonū, monutonu ai pē ʻa e pule, haʻa mo e ʻofa. Ke kei taumalingi mai e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi ʻofa fakapalovitenisi, fakapulupulu ʻaki ʻa e ʻAfiona, e tama ko Tupou Ono. Fakaʻosi e fakahohaʻa, kole mai mei he kāinga, ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻi loto tōmuʻa ka ke foaki mai muʻa e toenga e taʻu ni ke mau siʻi lelelele taʻetotongi. Kae toki vakai he taʻu foʻou. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau kole atu ʻaki, fakaʻosi ʻaki ʻemau lea fakamālō. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia hoʻo ʻofa, tama ko Tupou Ono, mo hono fale, houʻeiki e fonua, ʻEiki Tokoni Palēmia, mo kimautolu ni hono kātoa, ʻi he kātoanga fakataha ko eni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lea fakamālō ia pea mo e kelesi ko e pātele, Siasi Katolika Loma. Ko ia, ko e fasi fakafonua ia. Tataki ai pē ia ʻe he fānau ako ko ia mei he Niuatoputapu High School, pea mo ʻenau puleako ko Pouanga, mo e fai ko, pea mo e faihiva ko Saloni Maea, pea mo e fakaʻapaʻapa ko ia ʻoku nau fakahoko ki heʻene ʻAfio. ʻAho fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ko e kātoanga fakafiefia, fakamāfana pea toe fakalaumālie. Pea ko e Haʻele ni, liuaki atu ke teuteu ko ia ki hono huufi ʻo e faleʻali ngoue, pea mo e toutai, pea mo e ngaahi pisinisi iiki. Ka ko e fakamālō, pea mo e kelesi ne fakahoko fakataha pē ia ʻe he pātele Siasi Katolika Loma Niuatoputapu ko Visone Tangifua. Ka ko e polokalama, ko e himi ʻuluaki ne sipela atu pē ia ʻe Faifekau ʻAsipeli Moala, ko e Faifekau Pule ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi ʻo Niuatoputapu, pea ko ia pē naʻa ne toe hanga ʻo fakahoko ʻa e lotu mo hono tāpuakiʻi ko ia e ngāue ko eni kuo lava ia. Pea mo e fakamatala ko ia ki he ngāue ko eni kuo lava, pea mo e ngaahi fakamole, pea mo e ʻaonga ko ia ki he kāinga ko ia Niuatoputapu, ko e Tokoni Palēmia, ko Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Pea ko eni ko e kau fefine ʻoku nau kei meʻa pē heni ko e fiefia ko ia he fuʻu ngāue lahi ko eni kuo lava. Ka koeʻuhi ko e teuteu ko ia ki ha faingamālie ke teuteu ko ia ki he konga hono ua e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni e Fakaʻaliʻali Ngoue. Fie fakafofongaʻi atu pē kau fai fatongia mei he 87.5 FM, ʻAlipate Kisina, pehē foki kia Uepi Lea Junior. Ko au ʻAno Manu, mou meʻa, te tau toe fakataha pē. Mālō.